Dicen que en las noches más silenciosas, cuando la luna se refleja en las aguas tranquilas de un río o cuando las calles parecen haber sido abandonadas por los hombres, se escucha un lamento que hiela la sangre. Una voz femenina, entre sollozos, clama con desesperación: ¡ay, mis hijos! Esa voz no pertenece a mujer viva alguna, sino al espíritu errante de la Llorona. Su historia se cuenta en pueblos y ciudades de todo México, en Guatemala, en Venezuela, en Colombia, en cada rincón donde la tradición oral se aferra al misterio. Pero es aquí, en las tierras mexicanas, donde la leyenda encuentra sus raíces más profundas. La Llorona no es una sola mujer. Es todas y ninguna. A veces se la describe con un vestido blanco, otras con un rebozo negro, en ocasiones como un espectro joven de cabellos largos, y en otras como una anciana que arrastra los pies. Lo único constante es su llanto desgarrador y su eterna condena de buscar a sus hijos, aquellos que perdió o quitó con sus propias manos. Para comprender su historia hay que remontarse a tiempos antiguos, cuando la voz de los mitos todavía se mezclaba con la vida cotidiana. Porque la Llorona no surgió de la nada. Sus raíces están en los presagios, en las culpas, en las pasiones y los dolores de las mujeres que cargaron más peso del que pudieron soportar. Se dice que hace muchos siglos, en la época de la Nueva España, vivía en un pueblo una mujer de extraordinaria belleza. Su piel era clara como la flor del lirio, sus ojos oscuros y profundos como la noche, y su cabello caía como un río de obsidiana sobre sus hombros. Nadie podía ignorar su presencia, todos los hombres la deseaban y todas las mujeres murmuraban su nombre. Era humilde, hija de campesinos. Pasaba sus días trabajando la tierra, lavando ropa en el río y ayudando en el hogar. Pero lo que más amaba era caminar junto al agua, pues allí encontraba paz. Fue en una de esas caminatas donde un joven caballero, perteneciente a una familia española de abolengo, la vio y quedó prendado de su hermosura. El hombre la cortejó con dulces palabras, le prometió amor eterno y ella, inocente, se rindió ante su encanto. Pronto se hicieron amantes. La pasión los consumía y de esa unión nacieron varios hijos. Durante un tiempo, la mujer creyó vivir un sueño. Tenía un hogar, una familia y al hombre que amaba. Pero la realidad pronto mostró su rostro cruel. El caballero, atado por los compromisos de su linaje, no pensaba casarse con ella. Su relación era un secreto a voces, una mancha en la honra de su apellido. Cuando llegó el momento de casarse, lo hizo con una dama española de buena familia, rica y de alta cuna. La mujer, al enterarse de la traición, se sintió desgarrada. El corazón le ardía de dolor y rabia. Pensaba en sus hijos, en el futuro incierto que les aguardaba sin el amparo del padre, en el desprecio de la sociedad. En su mente el amor se transformó en odio, y el odio en locura. Una noche, en un arranque de desesperación, tomó a sus pequeños y los llevó al río. La luna iluminaba las aguas, y el murmullo del cauce parecía incitarla al sacrificio. Uno a uno, los niños fueron sumergidos bajo la corriente. Sus pequeños brazos patalearon, sus voces pidieron ayuda, pero ella, cegada por el dolor, no se detuvo hasta que el río guardó silencio. Solo entonces comprendió lo que había hecho. El grito que escapó de su garganta aquella noche fue tan desgarrador que dicen aún se escucha en los pueblos. Corrió por las calles clamando por sus hijos, buscándolos en cada sombra, en cada rincón. Finalmente, consumida por la culpa, se arrojó ella misma al río y murió. Sin embargo, la muerte no le trajo paz. Dios, o quizá el destino, la condenó a vagar por la eternidad, buscando en vano a aquellos que arrebató con sus propias manos. Desde entonces, su espíritu se aparece en las orillas de los ríos, en las acequias, en las calles solitarias de los pueblos. Su voz retumba en las madrugadas: ¡ay, mis hijos! Muchos aseguran haberla visto. Algunos cuentan que aparece envuelta en un vestido blanco, como si fuese una novia.
Otros juran que la vieron con el rostro cubierto por un velo, del que solo se escapan lágrimas de sangre. Hay quienes dicen que, si un hombre la sigue, lo conduce hacia el río y lo arrastra hasta ahogarlo. Pero no todos coinciden en el origen de la Llorona. Algunos afirman que su historia se remonta incluso antes de la llegada de los españoles. Los mexicas hablaban de una mujer llamada Cihuacóatl, diosa madre, protectora de los partos y de las mujeres, que en los últimos tiempos del imperio caminaba de noche llorando por sus hijos, presagiando desgracias. Los cronistas registraron que, antes de la llegada de Hernán Cortés, los pobladores escucharon a una mujer que gritaba: «¡Ay, hijos míos, ya se acerca vuestra destrucción!». ¿Fue esa diosa, o su espíritu, la que se transformó después en la Llorona? ¿O acaso la leyenda es la suma de muchas historias de mujeres que, engañadas, dolidas y solas, no encontraron más salida que el llanto? Lo cierto es que la figura de la Llorona se volvió parte del imaginario popular. En cada pueblo se cuenta una versión distinta, pero en todas se mantiene la esencia: una mujer que llora por sus hijos y que aparece en la noche para asustar a quien la escuche. Generaciones enteras han transmitido la advertencia: no salgas de noche, no te acerques al río, porque la Llorona podría confundirte con uno de sus hijos y llevarte consigo. Así, la leyenda se convirtió también en una forma de proteger a los niños, de mantenerlos alejados de los peligros del agua y de las calles solitarias. Pero lo que más impresiona de esta historia no es el susto, sino el dolor que encierra. La Llorona no es un espectro que busca venganza sin sentido. Es una madre atrapada en el tormento de la pérdida. Una mujer que encarna la culpa, la traición y la desesperación humanas. Hoy, la Llorona sigue viva en las voces del pueblo. No hay fiesta de Día de Muertos donde no se evoque su recuerdo. No hay niño que no haya escuchado alguna vez el relato contado por sus abuelos, ni viajero que no haya sentido un escalofrío al caminar cerca de un río en la oscuridad. Algunos aseguran que su espíritu es visto en la Ciudad de México, cerca de lo que fueron los antiguos canales de Xochimilco. Otros dicen haberla encontrado en Oaxaca, en Guanajuato, en Puebla o en Veracruz. Y más allá de las fronteras mexicanas, en países de Centro y Sudamérica, la figura de la mujer que llora por sus hijos aparece con distintos nombres, pero siempre con el mismo lamento. El mito ha trascendido los siglos porque toca fibras universales: el amor, la traición, la maternidad, el dolor de la pérdida. La Llorona nos recuerda la fragilidad de la condición humana y la fuerza de las pasiones que pueden arrastrarnos a cometer lo impensable. Quienes afirman haber escuchado su grito cuentan que es un sonido imposible de olvidar. No es un simple llanto. Es un gemido que atraviesa los huesos, que detiene el corazón, que hace temblar hasta al hombre más valiente. Algunos dicen que es un aviso de muerte, que aquel que la escucha de cerca pronto tendrá una desgracia. Otros creen que simplemente es el eco eterno de una mujer condenada a repetir su dolor sin descanso. Pero hay quienes la miran con compasión. Dicen que su sufrimiento no debería ser motivo de miedo, sino de reflexión. Que su voz es un recordatorio de las consecuencias del odio y la desesperación. Que cada lágrima derramada en la oscuridad nos habla de lo que ocurre cuando los lazos familiares se rompen y la esperanza se pierde. La leyenda de la Llorona no morirá. Seguirá recorriendo las calles, los ríos, las montañas. Porque no es solo un fantasma, es un símbolo. Es el dolor de las madres que han perdido a sus hijos, es el eco de las injusticias vividas por las mujeres en la historia, es la memoria viva de un pueblo que convierte el sufrimiento en relato. Así, cada vez que la noche se vuelva demasiado silenciosa y que en el viento se escuche un gemido lejano, alguien recordará sus palabras: «¡Ay, mis hijos!». Y ese recuerdo bastará para mantener viva su presencia. Porque la Llorona no solo habita en los ríos. También camina en nuestra memoria, en nuestras pesadillas, en ese rincón secreto donde guardamos lo que más tememos perder.